pan noi 70 plus ing ai, jong a. Kai la jong le bu se kang bu shap la ko ka no, jam man jong ka le. Sang ban no lau la mai ko hei lau wa ka. Lu le bu kam si lai to da man. Ao bai bu jong ka ju je kai ki. Ha ka jan ki ko ao bai bu.